Otakagiire omu kitanda, kwata brush yaawe ogiteho omubazi gw'amaino oyeze. Kyenda oguteho n'omubazi gw'amaino ahabw'okuba gwo gwine omugasho. Nabwe nitwenda otugambire omubazi gw'amaino eine ebika nitwija tware nangwa na imwe ab'amaino na munonga abashaho nimureetaho emibazi kwonka twagikozesa tuta? Hariho oraaguteho akeetoroza burashi, hariho araakwazeho kakye kandi hariho n'abarikugira ngu manya kozesa omwonyo obe nigwo waayezesa so twakozesa ki kweza amaino gaitu? Hati eky'okubanza omubazi gw'amaino gurimu ebintu 12. Ebyo ebintu 12 ebyo, ingredients 12 buri kimwe nikikora okwakyo. Haza omuri ebyo byona harimu Harimu nka saabuuni kwihamu ebyokurya, harimu omubazi gw'engino, harimu omubazi gw'amaino genyini. So waaba nooyeza amaino oine okureebeka ngu oine omubazi gw'amaino, toothbrush, I mean toothpaste. Kandi oine okuba oine toothbrush. Nambwenu na research neeyoreka ngu n'omutozo nigukora waagutaho toothbrush okaba noomanya kugukozesa. Kwonka oreebekye ngu toothbrush eriho kandi oine toothpaste. Ogwo omubazi gw'amaino nootaho ogurikwingana n'ekijuma ky'orushazi, pea size, nigwo nikyo orikuteeka aha munwa. Torikwijuza hoona, tikiine mugasho. Pea size kashemereire kuba nikaingana nk'orujuma rwaki? Rw'obushaza. Ningira mwakireeba abarikuteekaho mukagira mutiya mukeetoroza noobaasa kubooreka. Akashaza kamwe okakata aha nikiba nikimara. Oyeze ekiro kandi waaheza kweza toshemereire kuba noorabyamu amaizi. Oyeze ekifuro okikore ki? Okisigyemu. Kumara obwire burikwingana ki? Kirekyemu. Noobaasa kucwera kwonka otarabyemu amaizi. Ahabw'enki nitukigamba tuti? Ogwo omubazi gwinemu akabazi kakutambira amaino. So nituba nitwenda ngu omubazi gugume aha maino at least kumara nk'eshaaha emwe like one hour. So niguza kugasa amaino kwonka ku okurabyamu amaizi oba wagwihamu gwona. Noza kufunamu nk'ekyokwihamu ebyokurya kwonka notayamba amaino gaawe. Omubazi niwo wagunaabaho. So waheza kweza amaino ekiro, Na waayeza eshaaha yoona, omubazi gw'amaino oguri ekifuru ekyo kirekyemu. Hariho abantu abaicumi munonga naagira ati nyowe tinkubaasa, ningume n'oburofa omu kanwa. Apaana. Rabyamu amaizi waaheza ogaruke oteho omubazi gwawe mukye. Tokugumira shi? Noocwera. Noocwera kandi nabwo n'ebirikuza omu kanwa. Tikugira ngu nooza kugumira ngu n'okukwata omubazi gwona nooguta omu kanwa. Guri safe. So akakuba kaatsigaramu akafuro ako cwera cwera kwonka otakarabyamu amaizi. Okay. Hati okwe kandi twayonja amaino kugakingira okugira ebihimba.